Nyob zoo os, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Hnub no ces tshav kub kub li os cov phooj ywg. Tshav kub kub li ces hnub no kuv, tag kis no kaj ntug ces kuv kuj mus txiav tau ib qho zaub los rau nyuj noj lawm thiab ces hnub no kuv tsis mus ua teb os, ces kuv nyob tsev xwb na. Ces kuv ho xav hais tias ntev ntev tas no lawm ces kuv tsis tau tso ib qho video rau hauv kuv lub YouTube li ces tsam no thiab hnub no ces kuv ho xav los tawm ib qho video rau hauv no thiab os. Es nej leej twg ho yog kuv cov phooj ywg uas ib txwm raws raws kuv no ces nej ho pab los đăng ký thiab tau ntiv tes rau kuv thiab os, es lwm zaug kuv tso video no los nej ho pom thiab nawb. Thiab kuv ua tsaug rau cov uas raws raws kuv uas nej ib txwm yeej txhawb txhawb nqa thiab raws raws kuv os. Kuv ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej tseem pab los saib kuv cov video thiab os. Hnub no ces tshav kub kub ces tsam no ces kuv thiaj li los nyob tsev li no lawm os, es tsis tau mus ua hauj lwm na. Ib me ntsis thaum puas tsaug seb nws puas kub rau kuv mam li es mus ua thaum ntawd os. Es tsam no ces kub kub ces yuav los nyob tsev thiab los ua me ntsis su rau me nyuam noj rau ib me ntsis me nyuam kawm ntawv los thiab ces ua su me nyuam noj tag thiab ces mam li mus ua hauj lwm rau yav npum tsaug thiaj tsis tshua kub os. Ob peb hnub no es tsis khoom li ces thiaj li tsis los tso video hais paj huam rau peb mloog lawm lawm. Cas kuv khwv khwv ces ib ntus no kuv rov qab saib kuv tus kheej ces zoo li kuv laus laus cuag lawm na. Cia zoo nkaus cia laus laus thiab ua rau yus cia ntsia ntsia yus tus kheej ces yus cia ntshai li thiab tiag. Yus cia ntshai ntshai yus tus kheej lawm os thiab tsis tas li los yus laus laus lawm ces yus twb tsis phim yus tus txiv li lawm na. Ces yus kuj xav xav ces yus kuj tu tu siab cuag thiab os cov phooj ywg. Tab sis kuv xav hais tias peb cov poj niam ces ntshe zoo ib yam xwb os yom. Peb cov poj niam ces khwv khwv ces yus twb tsis tau tes los tu yus tus kheej li ces yus thiaj li phem phem nkauj thiab yus thiaj li tsis ntxim hlub rau lawv os. Tab sis tsuas yog yus muaj lub neej thiab yus muaj yus tej me nyuam nrog yus lawm xwb ces kav liam os, yeej tsis xav dab tsi ntau li thiab os. Ntev ntev tas no lawm es tsis tau los tso video rau hauv YouTube li os lawm, thiab tsis khoom li ces kuv kuj niaj hnub tso thiab mas tab sis tso cov video ngav os, cov video luv luv ntawd xwb os, tso cov video luv luv uas ob zais peb zais ntawd xwb es kuv tsis tau tso cov uas ntev ntev na. Ces muaj ib txhia lawv kuj xav, lawv kuj xav xav mloog kuv hais lus ua si thiab os, ces lawv kuj sau sau ntawv hais kuv thiab os, tab sis kuv tsis khoom thiab tsis muaj sij hawm li ces thiaj li tsis tau los tso thiab os. Thiab kuv ua tsaug ntau ntau uas nej cov nej nyiam nyiam kuv es nej pheej raws raws kuv nawb. Kuv ua tsaug ntau tshaj plaws rau nej os, uas nej tseem pab los raws kuv thiab los saib kuv cov video thiab os cov phooj ywg.